Буйолйос. Буйолйос. Дєдź бурещ. Тунеш мьостад мацкоми партем буйолйосын. Учкелай, курек мыкеня курек пуспузам. Вань курек пузйосмы та ді буйоло. Ойдоле состы буялом, курек мес пай мытом. Нырышет и курек пузмес буяло мы, кыче буйолен. Горд, шонер, улмокать горд. Ношта курек пузмес кыче буяло мы. Кінто де кыче та буйол. Напчуж, шонер. Таїс курек пузмикиче буйол їс. Чуж, шундикать чуж. Кінто де киче курек пузмес буяшкоми. Вож, вуждоркать вож. Таїс курек пузмикиче. Лис, інбамкать лис. Зангарі. Зангарі шашкакать. Кінто де киче та буйол. Курінь. Бондиркать курінь. Берпумети курек пузмес буяло ми. Кінто де та буйолес. Та буйол щод. Музем микать щод. Кыче чебереш курек пузйосмы луизи. Ойдоло эшодик по вань буйолйосмес верало мына. Горд. Напчуж. Чуж. Вож. Лыз. Зангари. Курень. Щед. Учке пінальос киче курек милино кельшис. Вок що пайміс. Та опінальос учкем типонна. Виліш поміж китош.